ia ina ua talia fo i le talo sanga ia anai o tātou matua a ia lea sa mo moli atu i maloa o whaatasi ia ma talia i ia avea i tātou ma malo tuto tasi o malo sauloto e pū lea lava e ona tangata nu. O le whale nei o le mau sa whapena ona whausia le ulu i whale ia o ngā tutonu le muai ia ngā luenga ia ale mau i le tausanga tasi la whiwhisala lua sifulu. Tausanga le nā ulu i whausia ai le ulu i whale o le mau. Lea sa tāpena ina ia i le telo tausanga ua tona ai. Ia le mau nei ia sa awai ni so tamali i longa o le atunu ia meise o le afio anga nei o vai moso. Ia whapena i fo i le ngatau nei vai moso. Ia nisi fo i o tamali i o le tātu utunu. Ia na whapena o na whaisao ia aua le sa i linga o se sa o le tonga o le tātu malo. Ia le ua tātu sapi ai nei ma o mali. Ia i le nei fo i tausanga lua anfe lua sifulu ma le ono. Ina uono sifulu whai tausanga ia talu ona tātu sa o lonta mai. Ia i pūlenga whaan kolone. Ia i taimi o si amani, whaasolo mai i New Zealand. Se o lava ina tu a mai e New Zealand sa moa i ona lava tangata. Ia e pūlea e tātou lava. Ia o le whale nei o le mau. Ia e tele nisi o mea sa te tupu. Toe mana tu ai. O te loi le ise iso tātou te nuu. Ia e le pasi mai lu mai nei le awhioanga vai moso ma sile silane i le whale nei o le mau e toe tō manatu ai. I le se telo o tausanga ua tonai. Ia i le telefo i o le tala whaasolo pito na masaa i le tonto. Ia ma mali li waini so tua a o le tātou utuno. Ia ono o le tau mawhainga. Ina ia mawhai ia ono tātou sa o lonta mai. Ia ini pūlenga ia wha kolone. O le whaaftaina i le li ia le uono sful whaatausanga taluna tātou tuto tasi. Ai o le silifia ia o le whalele nei, o le o tau whausia lava, i lunga o le tūlanga whale, ia sa whausia i le ulua i whalo le mau. Lea sa whapena o na whaatino ai, le tele, o tonu whai, ia a le mau, ia e pei o na tāpena ina, ia i le tau mawhainga lava, ia o sa tātou fo i malo sa loto. Ia o le tai nei, e ui lava ina palasi wanga matimunga ia ai leo tuai ia le fuafuanga ma le tapenanga lea sa mai ona tapena ina e te tau ona te tala ina i le tai nei le wa fio mai le pai o le afio nei o vai moso ia taunu mai ia o le wa leva ona ia pai ia fo i mal mamangu o le afio anga i li ma fai pule ia tainane fo i le sao whainga tina mata mai tai ia ai le malosio le nuu ma le awhioanga awa ia le whamoe le so se teimi ona taunu mai fo i leo nisi o tātou malo whaalolungia i ona ina na awhionga i la mamalu le malo tuto tasio sa moa le awhionga le tuia ana tui ma le li whano va le toa sua lau vi le lua ma le masiofo o leo wa taunu nesio sui o le fono sui tofia, le ua taunu le awhionga le tamainga ia tu ia tua te pua tamasa efi ma le masiofo ia filifilia. Le foi ua taunu ia le awhionga le papa ia tia tasio sui o fono sui tofia. Le foi ua saofaia ia awhioanga o i la tofoi o le saofainga minista. Ia ape ona avea i masui lava le tātou malo. O le fo itala ia o le tātou malai nei o le ua e tāpua iai ia le pa ia o le awhioanga ia te nane ni susui o le pālemene e pei o na tau mo whai mai mōni mauina ia le nei wha moe tāua ia e tele nisio nei whanau ia maiso le tupulanga la lobaua ia o le alavala tau te sa ili wha alumanga ia i tūlanga o le amtaina mai o le mau movement ia po le mau ia o le tūlanga fo'i o la tau fo'i tāpenanga ia o ngā wao o le tala whaasolo pito lea asio tātou tunu o le luma o le whale o le mau ia e le toe whaailoa le tātou tunu o wāpei o le tau mwhainga lea sa iai ia le silia ma le iwas furu tausanga ua tona ai ia le sa whaapipi nai le ingoa Samoa mo Samoa
e pila fo yo no to sila ya i le telo taimi ya pa e pasia i lo mane yo le o le afio anga vai moso ia i lava le lau papolo tusi ai le sa mua mo sa mo wa pe o le maure na le sa tau ave nisio tamali i o le tātou tunu ia i la tau walango mau i tisa ia pu lea lava e sa moa ona lava tangata le alai ai le na mau sa moa mo sa moa ia ai whaatalo whantu i le mamalu ma le pai o le tātou tunu i la tau le na ua wha mai mo mai i wha saralaunga tu sao a le siu fonga Samoa le tu ipi ia me se fo i o le tātou wala anta le television le TV iwa pe ona a wina tu sao toi wha saralaunga mai nei le afio anga o vai moso palasi le fo i timua ia i le tulanga o iai le talafatai nei ia mai se o le afio anga o te loa ia ua lewa na tā pena i le nuu ia mai se o le tu malo ia wa alfa mo nei ia ele na o le nuu fo i o vai moso ma le afio anga o le fo i tā pena i le tu malo fale ata ia awa ia le fa mo le nei ia o se tulanga le tele le fo i mo le mawina ia le anga mai fo i o ni isi o nai whanau ia o se moli mauona le lo la to fo i soifua mo la to fo i ola tuku ai i se taimi o iluma ia o le a fisilingi sa e ai le taimi na to te tala ai le falo le maulo na to fausiaina ai o se taimi o inoma ia ona fa manino le o nisi o vaenga o le a le vaenga le o le a fai i le tatu falo le maule wa na o mau le tala ia o le a vea mataanga fa mataanga le tātou tu fale le le mau ia o te lo se taimi o luma sa no foi ia tu le toa ia matabali i foi o le afio anga ia se i fa ai noa i le fuanga ia le o le ai le tātou mota ia po le tātou fale le le mau ia i nei i le nuu po le afio anga o vai moso ia o nisi o puno kalame o le tātou ono si pulu whātau sanga e ma e ufo i le mātaina ma le mātangofia o nei puno kalame ia o le ua toi au mai ai le nganga ia o le tātou toi te pafo i le itua i le tau mawhainga mai ia o le tātou tūto tasi mai lava le tausanga ia e tasi le awhi iwa se lau ono si pulu lua se i o mai le nei tausanga e lua awhi lua se fulu ia ma leono ia e mana tua i foi ia nei fa moe ia nisi o toa le tunu ia na fa au nuua nisi foi ia sa fa pena on malingi ia le tonto e pe ona ia ile fio foi ia tupu tamasese le lava na malingi lo no tonto ia ma wai lona soifua ona le sa i linga lava ia o le tātou sa o le tonga ia e pei foi ona iai ia le la fa moe le o tātou taunu mai ai to talaina o le tātou fale nei o le mau ia ai o le atu ia tātou me puata ia i lunga o le tātou malai ia i le taunu mai foi o nisi o tātou malo ia o le ua mwhai o le taunu mai ia i nei i le tātou a fioanga po le nuu nei ia o vai moso i le nei foi tai au.
Ya, sila mai le tātou tunu. Alana ua e mai le afionga i le tamainga. Afionga ia tui atua, tupua jamsese efi ma le masiofo. Ia i yola afioanga. A mese fo i lana afionga le taitai i le malo. Afionga le li pāle mia sunga lau le mali toa. Le ua tempo lana tai vau Fonsi Schmidt. Ia yola atua afioanga. Tali ai le taunu mai o le sa o lana fionga i la mamanu le malo. Na fionga le taua ana. Ia tui male li whano wa le toa sua la wi le lua. Na misa fo i lana masiofo. Ia le pe mai tawantu o lana ua taunu mai le sa o lana fionga. I le ao mamanu o so tātou malo. Taunu mai nao le sa le fionga i le ao le malo. Te fo i hali panu le malo wa fo i le whaafeo ina lana fionga manu. Ia ilo na fioanga. Tā pena i le tātou wha moe moe. Alasi uanga nei le nuu ma le afioanga o te loe whaapena ia te lo vaenga o le atunu. O le lava e manu na i tātou malo, i tātou whale i o mai on tāpena ina e le nuu ma le afioanga. Na ua tau au atu i whasolo lana fionga i le ama manu, whea mise fo i o le masiofo. Tanu fo i sao whainga sunga i whawhengainga. Whengainga i le nunei o mai moso. Le ua taunuan o taunuu i le nei tae au wa le wha moe moe. Se kau wha la ma ki o pakianga vale vai ko so ko ya mai kala ka mau se kau wha so ko a ni ma ni ko bla e kau sa ile ale ko ya fa wa ni ka ya mleso le ga mo ma lunga o ma ko mo fie mo ma ko ku e mai o sa mo ye o ma kan e ai foi o vai makangi e a kawa kaka o makangi ola ma makangi e kai kau iai vai peau ia koga foi ia mo koe lau a le kua lava ia e kua makangi ola e pui maru ilo ko soifua ma so mako ola ne ia fia luka ko sa ia walava makangi vale o le masi. Mulongo lai whamua e whaumbo le kaukai. Ua kalava yola
ile lofa balang lelei ole kua o mapu ai o ngasapu sapulani upu ole kungu Samo ole ainga wa umma wa kofi ole kungu foi wa umma ngumangu fakiki ma wa malepe foi le paleri o kupu wa wango kofina ya walava kupua mauka mamlai fungu Kongulea kafi la ilava se kaukai sa ngole ya foi baia lego Samoa olea mamala olea foi falangu mamia seu leo se mako upu le kaya mleso baia ile mako leo pakava Yoko le fiongo le bakua ya pakawa Lara ka yaku galenga iga bakua ya kombaga unge mabangu le leu Te ka poinge ula ainga wale o marie mo le fale mafu Afioku le mofkama ya beleya ikangani Bakua le bangu le leu wa ki fea mkwala ya ikangani le malai Siyo mako Ba fei noi Fakalofa Awale si mai lo ko fala sin ka o ku mawal ngai le so man fa me boy Tele se ba ko upu se fa fei noi wal paia pale kale sia Sumai male fi mai o ko sa se kon Ya wa fa fe ngai ka kablangi o ka ku kai foi lea wal ka ko sangi ngai ka ya Paia fale malo ma malu fale akungu. Sio mako fa feloi ma fakalofa. De mai o fionga le malu o le malo ko kasi o Samoa. Malo masio. La fionga kui mala li fangu. Vale ko swalo vile lua. Malo fionga masio fa mausili. Leina. Naku fa feloi ma fakalofa wale mai male filmai o wa film ile fa moi filmai e poia wasu yo le fogo se kofia filmai lo film ku ya ku comme se fi malo monsieur fu ya filia ai ka gane foi le filmai lo film le lau ia mapsua Naku fa feloi ma fakalofa Wale filmai o ia maulunga yake ulua o le fongo le sui kofia a filmai se o leo se mako upu wale filmai o lo fionga i le lipa ale mia la sunga honorable la uli o le mali atoa le watea o la tanga fosi smith e fape foi lo fionga i le fatua Tawanu faika tupea pa feloi pa kalo fa lua filmai pa feloi foi le mawalunga wal pa ia ile ainga minska ya ikanganya foi le filmai lo film le fo kalai o mako Samoa ya ikanganya sui mamalu o mako le pa men a filmai makala mai a Bako fa feloi Ya warka poinga lo fio al ko faiva lo fio pa ke riki ya mese lo ai na san bala awa po ile ai ya ka ko malo se si mai fafo Your Excellency High Commissioner of Britain welcome to Vaimoso Kalofa Malo Sefu Ya o paia masa maman Wale so markayau na fomai akua ile mau ko mulgo sekolah kaya mo fakaka ya sunga ya lufu baliye mabay ko la wa e kausinga ku sama ya ikanganya foi wa sala maunga ya famimelo ya fakanga kumua ya le ulboy a foi so ma ko vai so polea ile moko sala fai ya ma ko fa ko loi fu fa
vai kuku mafingau makia ikuau se yo mai loa ya ekangange ya farikoi o paia masai o Samoa o leo mapu po yai ya la alfanga kama alfale marmapua ya se afio to maru na kurua mai na paningu o mai mosu na kumaga kudea ya o paia fale kumu o paia fale malo o paia fale karesia ko ile dinga ile kuwa o ka ko dia marmapua ile yasu pa fa o fale feo ka le pandia o so ya ka ko te fa po yai ngal venga le ko si yai ya le moko le bam ya ko ba ko mga kulea ya malwa fa alwal la sunga cosa la sunga fa pea ya como ya estolo ya pa ia le fa ngal venga ka ko la fa kuia ka ko sangi ka ba ya ka sia fa mo se la fie ya ringa ka idea si fa po yai ka ko ngal venga o leo mai bom si ya Samoa bermalu ngeka Fausiaina o se fale, fausiaina o se aturu, fausiaina o se lumana. E maua lo lato malosi, matau nure manuia, e atau gai i atua. O se mala au ina ia fala o lango, ma le loto paulano i atua. A o faatino, ma le fama o tatou tiute, ma faiba o ngaru no iai. Taua na upu, na ulore nei a tupo tavita. A fai ele ati na ele ali le fale. E ngaru e fua i na tou o e ati na. O faa vai tu mau, ma faa vai mau sali. Ele na ono le poto, le ata mai, ma le malosi fal tangata na fausia ai. A o le tainga, o le awai, ma faa manuianga le atua. O fale uma, o fala tonga uma, ma malo uma, e mau tu, ma mau sali, ma lau la ola, e a ofo i natu, lo natu soifua i le atua. O le te tala ina o le lei maota, o le lei fale, ta ua o le falo le mau. I lena o le tātou poto mai te tala o se ngaluenga fau, ma se fale fau. A le whamana tuina leo le tana whaasoro pito. O le tātou mālo, mononanga i mai lona tutotas. I le ngata o le tātou whasino manga. A le tāua o le whai ngā tau langa o tau tua ama o tātou mātua. O whai i rangi na lātou whorau. O wā o le nei maota. Se tasi leo mo li mau tāua. Le whai ngā malanga o le tātou aturu o Samoa. Mai tau I ringa, mai tau ti ngā, ma pua ngā yasu pa mai. Lea ua o mai, te tala ia manoa, ma whamanuianga, mo le tātou atunu, ma le numana. E ma whai e le nei whane, o na whaasauina, puipuia, ma tau aveina, le tana whaasoro pito o tātou malo. A o na o le atua na te puipuia, ma whamanuia mai, le numana I o Samoa. Ta ua foi leo le manatu au tu o filifilia le malo. Fai ma au tu o le whamnatuina o le ono si ufata o sango le tuto tasi. Samoa ua tasi o se amatanga fau.
O wā o le whale le nei ma le maota le nei. O le whaatusa leo se atunu e tutu whaatasi. Ma ngai whaatasi I ruma I le lotu ngatasi. I se amatanga fō. E anga I le tainga le atua. Peo na wala uina I le atua o na tangata. I se o langa fō e ala ia ke riso. O ia wala uina fō I lo tātou wa tunu Samoa. I ia tātou Samoa vali whaatasi I whaatua tua. O le whaamoe moe ma le lotu ngatasi. Whaatasi ma le atua. Mai whaisarama. A puia le nuku. Wa tua I le ai. O le nuku wa whiliwhilia e ia. E whai mona lava tofu. From the very first words of Psalm 127, the words, unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. It's a reminder that all human achievements, whether building a house, a nation, or a future, find their true strength and success only when God is at the center. It's a call to humble dependence on God, while faithfully carrying out our responsibilities. Firm and lasting foundations are not built merely with human wisdom, human power, or human resources, but through God's guidance, blessings, and presence. As we come together today to officially open the Fado de Mau, this is just more than unveiling of a building. It is the celebration of Samoa's history, our identity, and the sacrifices of our ancestors. So as we dedicate this space, we are reminded once again that the strongest heritage we can leave for our future generations is not just a beautiful building, but a nation built on faith, unity, justice, and service to God. As we proudly celebrate the 64th independence of our beloved country, we highlight its theme, Samoa United for a New Beginning. The Fado de Mau symbolizes a nation standing together, remembering its past, celebrating its present, and moving forward in unity under God's blessings. Just as God calls his people into a new life through Christ, he is calling us all, and especially the people of Samoa, to walk in faith, hope, unity, and righteousness. As the psalmist says, blessed is the nation whose God is the Lord, the people whom he has chosen as his heritage. May God continue to bless Samoa, her leaders, her people, and this new Fado de Mau, as we together move forward, united for a new beginning. Elelei mea umawa ya Yesu afatasima ya o te filemu so se aluenga ulelo umatai o te loto atu fili ma sasa sisifo waya silafi ole feitu ole mai romata o te faya pe nisi na o matou mo'omo'oga ma fa'amoemoega tamā. O mea lelei uma lava matou te mawhai ona whaia. Te a whai o loto ia I lauafio. O so se mea foi ma so se fa'amoemoe e au wai ma iai lauafio. Na o mea leleia ma mea matagofie tupu mai ai. Fa'amanuia lauafio. Lo matou mālo Samoa. Iona taitai tangata anu uma.
fa moe pe ona ngata o le nei aso o le nei mai aso fa mana tuina o na tuto tasi ia fa malu pe a awanga le leo lau fio i lungo e matou uma ia fa manuia fo ia matou malo fa lolongia o fai malanga mai so sei tuola no lang matou awai ma mafuta fa tasi fa mana tuina o le tuto tasi le nei tausanga tu maui o matou lunga uma ma lo matou watunu o Samoa malau whanau ke wisiano laulangi atoa o lou manuia o lou file mu o lou alofa ma lou wanga lelei ma ia mafuta ina pea i matou e lou lava nganga pa ia nei se ia o le whavavau lava amen. Pena sai markai kainga ka ku sanginga kala lu ia ka ku fa mo nge ka eu fa fonga pa i o le malo mo le ku e mesen ka ku nge ka eu fa ka skaimi o fa fulu le fa ka nga unge ma le leo fa ka ia la ku nga luenga fa le nganga nge ka eu mo lu ku sau la ku fa pele ka ku mai ka ku po kalame ia o singa upu wa ia wale kalanga o le mau ia ma le mau ko le mau lea alo ko ai ma fa lo le fio ngar ka mainga ku ya ko upu kam CCF ia a fio mai mo la sa nganga po la ma le leng ia se kalanga ia le mau ko le mau ia lo nga se yo mai ka ya ngai ai ma le ku se so nya man fa loan o le nā ua whaafeilo ai, le paia o le tae au nei, le fio o paia wha ale malo, o le fio paia wha ale tunu, o le nā fo iwa sao noa paia wha ale kalesia, wa te talaina la tātou maputanga le nei tae au. A vela wa o masui, o le afionga le nā le tui atua, e momoli atu aiso na finangalo, e tusa o le tatalaina o le mauta nei, e a mata lona finangalo, i wha upunga wha pe nei, ina nei mea ane uangalo. O le maatani sauninga e wha manatu ai, e na maali liu i taua, po e na maali liu, i le sailinga o le tau whionu. E matua le sauninga i upu nei. Ina nei mea ane ua ngalo. Ina nei mea ane ua ngalo e le ima wafua le manuia. Ma le toa file e mua le atunu. Ina nei mea ane ua ngalo. O le tofi o le nuu. Ma le sa o le tonga o tangata. Le sa ili le toto malingi. Ina nei mea ane ua ngalo. Ia tātou whi au mā tātou ngā luenga. Ia le sa ilinga malo. Atua a. Mama atua. Ina nei mea ane ua ngalo. Le lofa le mawae o le atua. Ina ia whaia le nei mea mawhailonga ia te otou. Pe awe sili mai a o tō whanau, i se aso e whapea. Pe se a ea le winga o nā maa ia te o tō. O nā o tō tali atu lea, ia i lātou. E whaia fōi nā maa, o whaamanatu, e whaababau. O ia maa, e whaamanatu ai lea lofa,
o le atua I lana whanau. E le ngata I lea, e whamana tua I le tau mawhai, ma tō whatufonga sa whia ngai ma I lātou. E whamana tua I le pūlenga sa wā, ma tā mai sa whia ngai ma nu. E whamana tua I le urua I tui o tā mai, o mose lea. E whamana tua I le sa wā, ma whaingata, na mafua o na ua pule sea le nu. O ia mai whamana tua I le taa toafa, ma le taa mau. E whamana tua I le whebai vai a. Ta whapea mai nisi. E maa pulenga sawa, I lo le whapita uli o whea ngai nei ma I tātou. O ia maa, e whamana tua I le tofatofonga o le whaatuatua. O le nu o le atua. A wasa o ina whaita ulanga I ni atua ese. O ia maa, e whamana tua I le whaasful taustanga. O ta se le nu o le atua. E mafua I se a ona tau whaamanatu. A whai fōi pēna whai mai le matua, ina nei mea ane uangalu. Ina nei mea ane uangalu, I le taimi o lo ua solo manuia ai le alofa o le atua. Ina nei mea ane uangalu tofta fonga manisi ngā luenga whita matua, na whaia mo le sailinga o le tofi o le nu. Ina nei mea ane uangalu le alofa o le atua, e awala mai, e na ua uluai tau mawhai tangata. Mua, on tātou tau mawhai o na muli mai lea. O ana pisoa soani, e mai lo tātou watua. Ina nei mea ane wangalo, so se mea le lei o le olanga nei. Tātou te maua le ngā lue, ma le tali ti ngā. O le mga sina o te se mai tau sanga nei, lua se fulu ono. E ato ai le iwa sifufitu taustanga, talu o na tupu le whaalawelawe, ua tātou tā ua nei o le aso pōngi sā. Ma ua o mai ai a te au le langona, ua ao o na tātou mapau le loto. Pe awhesi ni mai atou whāngau, pe mafua I se a ia maa. Ua ao o na tātou mapau, I lene I aso, I le tatalaina o le maota o le mau, po o le ofisa o le mau, I le matua o lau tautalanga, ina ne I mea ane a uangado. Ina ne I mea ane uangalo. Toe ina sa taitaina se I bae atu. O le alo ali I matama ainga, sa taitaina le mau nei. Ina nei mea ane, masi ofo, sa taitaina le mau a tamai tai. Whai mai ina ua tuliloa e New Zealand, ia tai o le mau ai whaapea le mau a Samoa, I le vau. Ai sa tali tamai tai, e wha wau le anganga te te. Sa taitaina e masi ofo, le nei mau, ma nino wha maunga, ia I lātou, sa tūlai. E le ngata I lea, tātou ia tātou mana tuai, tō fotofonga sa whia ngai ma I lātou, I le taimi o le sailinga mālong. E mana tua, le aso pōngi sa, whaapetai I alo Samoa, la tau ta whaasuafaina, po le malosi o le nuu. Ta tau mawhai e lawe a I po tam sese le alofi le tau. Spultasi la tau, na le soifua I lea lava aso. Ta lo whai a te oe, tui maleli I whanu, si o a ana, whaafetai le atua, na lawe a ina lo soifua.
mafai ona whaawau, ma ta isi le Nelsoni, ma isi tai tai. Le fionga ia mta afa whamuina, bunu umua mua, le ngā luenga le mau, na taunu mai le whāsifuru, ma le 5 whaafetai, le tūla i mai o tupua tamasese mea ole, na whaaua wina le ngā luenga, a tupua tamasese le alofi le tolu, ina ua masoe i le mau. Toe ina nei, tui malele whano, o tupua tamasese mea ole, ai whaapena ia ta isi Nelsoni, ma mali e toa, tanu mawhili le lua. Na lato whaatuwina, ina ua ioe, le malo au whaatasi. O le aalo Samoa, e sa ili lo na malo. Naito e ina la nei, tawhia ngai ma le whita, o lea ua tātou māla malama, e whai ngai malo whapenei, e te tau o na malosi, se whaawai, whaatuwai se malo whapenei, e lua ni whonotanga, a le whono whaawai, mua ta si iwa 5 wha, lua, ta si iwa ono o i tātou o le, atunu o mua le atu wasa, maua lo tātou malo tuto tasi. E o ia New Zealand, o sapu le i tātou le nāwai tau, e le i aiso na whawa, e o mai le aso, ai i tātou, se ua whaafetai, i le ngā luenga whita, awa e ui le te, ai ana le malo losi, fo ina i toe ina ia. Ia e le maua lawa se tātou malo tuto tasi. E tele whita ina nei mea ne ua ngalo. O le pine i le maota lea, e tō whana maua ai lo tātou ai. E manatua le maua pule, tātou te manatua i o sua, a ua le te tau o na ngalo ia i tātou Mose. Tātou te manatua ia e sa i le topi o Samoa, e tau tanga o pule New Zealand. A ua le te tau foi o na ngalo, ia e na sa i lia le topi o Samoa, a o pule ai Siamani. Awa e ui ina tau mamai na mai wana o se whaatamale malo Siamani. Ai le o se kaulone Samoa, ai na si la fia le leie la waki. Wa pule e sea Samoa. O le tofi o la waki maena langolangoina la na mau. O le tofi o Samoa mai le atua. Ia pulea e Samoa. Ma o le taofi le na mafuai le te o le malo whakaisalika. Mai uai ina aunu ua le tula fale. Manesi sa whauruli e le nā mau. Sa so o lea, ma le mau le tasiiwa lua ono. Le nā wa whafonga mai, i e sa taitai le nā fo i mau. Le nei taimi, tu lai mai le maota le nei o le mau. I o tātou manatua, e tele whita, e ano hai whita, ai sa le i malue ai, pina ngalo o e na sa ilia malo, na sa ili le fi le mu, ina ne i a mea ane o ngalo. A taua fionga neita e au, sa iaia tato wo sa langolango le sa ilinga malo, le leipa New Zealand, patio le leipa, talo faina ia li o le atu maoli. Le afionga ia Sir Maui po mare. Ai whapena le afionga ia Sir Apira Nangata. E ui o la ua o minista fito i tonu le whainga malo sa pulea sa moa le nawai taimi. Ai sa tu lai. E whao o le te i le pulenga sa whai ia ina i o tātou tangata. Lea la,
ina nei mea ane a wangalo e tele tofufonga o iluma o le tatou sapalinga nei a ole fisili o fea e ani maa whaamanatu o le sailinga malo i le loto tele i le lepa vai vai i le saili i le file mu la wafionga le di palmia vai atu le fio le ao le malo le vasenga su iao ma la tō masiofu se ua whaafetai lau whaamaite e moni aisi o mātou tama une o mātou sa ta pena a wale se lau tau sanga ai ui lea se ua whaafetai lau tō wha o le nei o tātou pe nei le nei aso le atua pule pule te tele ua iu le finangalo le tui atua o le a tu fa atu ia kopi o le launga ina ia mawhai ona o tau sila iai i le awanoa i te tono maota pe a mae al tauninga nei ma lo u whaalo alo tele so i fua ma ia manuia Sai male alanga fo i pulanga i mau ngi kaio fa i masu i walu nga fionga ka mai nga ia ko kam sisef ka kele la fionga so mai le sa wanga ku warka ku was pala umar fa lolo la fionga ka le ku la fionga le pa mia na sunga na ule le male ko pula ka va fosi smith ia mo la sa wanga na fionga o le a whataia i maunga wao, pa ia o le atua siri ese, e au le tātou taiao ma le aso. Toa ia i maunga mauarulunga, pa ia o Samoa, i ona tūlanga whalupe. Ai whalepa ia i le tai pa ia o le malo, a wale sa inga senga ula i le taiao ma le aso. O lea ua maea o na tātou momoli la palapa o malo. O tātou ave le vi inga ma le whaamanu, ma le whaafetai le atua. Ua tau nuu le aso sa tātou momoo. Mo tātou tatalo ia tātou whatasi se taia ula whapenei. Ua talinga whai fia longo le malilenga le tama ainga. Le tui atua ina ia toi whaatepa tātou. I le aunga o le aso ma le wha moe moe. Samoa, ia fifi le mupea. A ia ngā, lo uola i le nei mea. Ina nei mea ane ua ngalo. Le tāua o le maota ma le lau ele nei. I le tala whaasolo pito o le sailinga maloa Samoa. O se taoto ngā ia sā i le taiao, ono ni ufi wa tutupu ifo i tino ma mauli ma le langona. Pe ato manatu i le soifua whaitaulanga au tātou tua a. O te mua i tāi le tō te vai. Ma o whapoi la autu vanu, a wale pa ia o le tupua ma le malai whono. O le whanua, ma lona tapua whanua. Tulauna ia vai ala. O le maota e fio ai le tama le fale. Laua fionga mataia. E fio ai le matua ia patau ave, ma le uswari. Ua mamalu foi tau basa mamalai. Ala la tai oe une mamanu le leua. Ma le mamalu e au ngā malie ma le whale anga fulu. Ua paia foi le pēa ma vai tangutu. E fio ai le tupu fia ia whaumuina. A fio uswali i matamapa. Fio ai le tele
matane le bao ma le ota ma liu mai le fo sa fa pe le tau waitu ma le sau fa inga atua o pa ia fo yo foleata a wale a fio tapa au ma tamal fale su mai alo le maria toa ma liu mai lau to fa fa pe le pule tua ma le fainga no fo a pule ma upu ya te o foleata o pa ia o sa ma fainga o le o poto i va yala nei le foi wa maluta we le pa ia au fainga luenga totofi le tua lau susunga le taitai o le sauninga a mosta reupena ma lo ova wa fia foi le pa ia ma walunga o le tatou ma lo yo na tulanga falupe pio lau fionga ile a ma malu o le tatou ma lo ma lau masiofo lau fionga le tuia ana tui maleli fano pa le toa swala vi le lua pio lau fionga le sui o fono le sui tofia lau fionga tupua tamasesi ma lau masiofo pio foi le fionga i le laulu ai mai se le va se tolu pui o fono le sui tofia a fio le malo mai fafo tui palmia minsta lango ma le pale menne o Samoa o pa ia na o Samoa le wa tulanga falupe ma ua maluta we e ai le so i va yala nei ono le aso ua tatou o mai fatasi ai tatou te patipatia le lofa ma le anga le lei o le atua i le faa manatuina o lona malo tuto atasi ono sfulu ma le faa tausanga taluai ina nei mea ane ua ngalo o le mau whaabaya Samoa o ana nafi e whau ai le so a le so e whau ai ana nafi e le to e tala le taua ma le anga o le tala whasolopito Samoa ma lona tūlai mai a tūlai o tātou mātua e asasa ina le ngasu o le taiao ma le saili ngā malo mo Samoa mo le lumanai e ala le whaamautu ina o lona whaavae e whaale atua a wā matangiu whengai ma le ata whaleu mautu angiangi ma malai ola ma nā whanga o le fatu le nā na whauai le whaavae o Samoa ia whaavae i le atua Samoa o nao mailo leo tātou matua se i whātū le ano fale o ai le ano fale o Samoa le ainga o ainga tupu, ainga o nofo, ainga papa ma ainga te whaiwha o le ainga wa uma na tofi mai le ai se poto, le ai se vave na te toe sui ala ia ua ta oto a se ala o e o il whavavau o le whamanatuina o le ono sfurtausanga o le tātou pāle mene ma le tātou malo o fuava ia tātou te manatu ai le o ngā ele le nei awa ana le ai le ngā luenga le nāna nafi e le ai le aso o le au le toe au tala ina le malelenga le fionga i le tuia ana papena foi le saunoanga le fionga i le tuia atua ua ta oto au se alao i lato uma o e na whengai ma ngā luenga fita o le whale lea ai ta wia ina whaapito au ngafa se tala e winga i sa ili ngā malo le nei vaitau e momori ai le nganga whaaftai tele e pa ia ma le mamalu mawalunga o le tātou o fio anga nei lau fionga le tama le whale mataia ona o la o tou whautautanga o ma le whautautanga tatau Natalia ai se valuvalusia o haa o le whau ma batu ai se tua lalo ina ia toe whatu lai lava le maota le nei ina ia ua nei ngalo yola
Ma ia ua na iu fitia inisi o fuafuanga ma maufau. Ele ai seisi maufau a Samoa wa uma. Wa uma leo singa taulanga o tātou matua. Soe ile ala mata vao. Ona o le sailinga malo mo oe mau ile so. Ina ia aua nei ngalo. Wa tātou maua uli. Wa tātou maua manu. Wa tātou maua ula. Ona futi lea. Au tai au maso whapendei il wha moe moe le tātou malo. Se o tātou whatepa tupulanga lalaba oa o Samoa pe whawhea na whai maia. Po oai lea. Au lala na mea sa whai mo lou sa o le tonga Samoa. O le aunga le nā mo le wha moe moe le nā o le tātou malo. Whātaua le osi ngā taulanga o tātou matua. Ma ia tusia ma wha mau le tala wha solo pito. Ina ia mau, ma ia tautino i tupulanga whai mai. O Samoa ua uma o na tofi. Luas furu tausanga taluai. Toa uru whale le palemene luafe luas furu ono. Sama mafuta ma le tamamatua ia patau ave e tuale. Sama mafuta ma le tamamatua ia manu lele ua la lango fatasi. Sama mafuta foi ma ave au Niko Palamo. Muri ai nei le fionga ia manu lele ua pale tasala. O lau lava lea talo sanga. Sa fai le nei luas furu tau sanga. Toe fatu te falo le mau. Toi fatu le falo le mau. Nina ia aua nei sola mangalo. Te mea na fai o tātou matua. Le ua tātou sapi ai le fale o puna oa. Hei tai o le so. O peo ni ufi e tutupu le tino. Ina ua tātou poto le tai au le nei. O lea ua fatu ina le maota le nei. Mori ele nganga whaftai tele le tātou fionga, e mai se lau fionga, i le taitai o le tātou whono whawai, manu le ua pa le tasala, ia mo le tō whānae, a wā le wha mau popoina o le tātou wha moe moe le nei. Tasi lava le aunga, ma le wha moe moe o le tātou mbalo, ina ia mana tua pea tala wha solopito. Nei o tātou wha manatu ai le ngā luenga whauao whaupo e o tātou matua. Wai loa ai o tātou tangata whatau wa ai le lalo langi atoa. A wā le sailinga malo na tātou tūto tasi ai e vea. Mātunu, mua, o le basa Pasifika. Tātou te whatu lai lo tātou malo tūto tasi. O le ala fo i lea, whafonga tāpo i mai a Samoa. Toi whafo i ei lava le tātou malo le mesa tātou masani ai. Pea o le taimi o tātou tūto tasi. Whai le whamana tunga o mesa whai o tātou matua. Tolu aso. Au alu lava, lua aso, tasi le aso, afa aso. E amatatu nei mo le lumanai. Ia tātou whataua le tātou waso le tātou tūto tasi. Nai leo nisi aso fau e toi whatu mai. Awa isi aso fau. La tau te le mawhai o na whatu salia le aso le nei. Le aso na tātou maua ai lo sao lo tonga e whaavavau Samoa. Ina nei vale tu lima le whainga malanga mo le lumanai. O le ala lea. O le matua tu ai le lei o le tātou whainga malo. Ina ia ua nei to iai nisi mau fau e whauru fale mai le atunu. Lua fes furu ono. Na sa tia ai la whainga malanga i upu whai o malo. Ia so fo le nā. Tau sau e loa su ilo i e lea.
le whailonga o le tūlai. Ina ia wha manatu, le sairi ngā māloa mātua. Ma ua vea nei ma tō ninga au tua le whātua tua i le tua sa mo utasi. Ina ia mau I wha vai o le mālo. O lou mālo tu tō tasi lea na saili whea. Na saili le saili ngā mālo le toto masaa o tātou mātua. Ma mea whainga tā uma na lato wasa ile nga sua le tai au. Ina ia aua lava nei ngalo yola. E o tātou whianga nei, tele ati na e tā ua, tau te maua mai ma whamanuianga le maota lea. O ma voin tātou whasoa lau whianga le tā marwhale, ia ma le pa i o le whianga. O lo tu fesili tu pulanga whai mai, po a mea na tutupu. O a me sa whai ai, o ai sa ai, aua nei ngalo. Aua e le ai se talafou, wa na whatatia le tunu. E le to e sa ilia se matalalanga, pe to e fofola se fala, o i nei lava, na fu ai le sa ilinga maloa sa moa i le maua pule. Ma le paia, ma le mamalu o tūla toa, tā lato wasa ina le ngasu o le tai au. Le tai au nei, a mai atu le tātou maftanga le nei, o nā ngā iro lei taiti e whau, e awe le whaalo alo le tātou malo. I tūnga mau uma o tama inga. O e na latou whai ala ngā luenga. O nā o se pine wha manatu. O nā o ni moonga mo le nei taimi. Ina ia aua nei ngalo. Latou taulanga na osi mo tātou. O mafu ai o na tātou patipatia. Mo tātou maua lou malo tu to tasi Samoa. Pata iso mātou leo. Pai o tātou nunei vai moso. Tatala leva noa. Tātou whasoa. Nisi mea e whaale leia atili ai le maota lea. Ai meise wha moenga. I le tala wha solo pito tu whatasi. Ina ia maua ma whauwhaunga. Ai meise mea le lei mo leanga I mai o le tausisia o le tala wha solo pito. Ma se a kaib le lei. O le tūlanga o le wha mauina uma. O wha maunga sao. I le amataina o le tātou mau. Alo wha mai le atua pu te tele le nei aso. Atu wama le fua ma tatala le whiri li. Pa manuia le atua I mamalu wha le malo. Pa manuia le atua I mamalu le tātou nu. Pa manuia le atua le tala lea a wale au whainga luenga tutofi le atua. O si fsosoani, ai titi al tātou malo e tau walatu le maota le lea. Lua sfudu wafe tā la. Manuia le whamanatuina o le tātou sisinga fua. Soi fua mai manuia. Whakase ko wau sei noni lega whakai. Takuti ai le saukinga maka ngofi. Sa goa mapunga pauai le sunga. Ia lauli le maliko le li palemia. Kai fu le le malu. Whafkai kele le ngofinga le li palemia. E se kai mia mga. Paule le whakanga unge mangle lewa. E whafkai e sa wanga ku ngai kai au mal whalalo. Ka ku o mai ka ku ngā ruenga lea. Se kala le ngā ruenga no ko whafonga. Ia o lela ka mawhai koe whikalenga li ngā mukua ia ko manga unge. Sa wavalua ma le whionga ia Pakele Ricky Bernard. Ia wān whawhenga ngi ngā ruenga keli. Nau ko whale ngā mukua ko manga unge ma le whaloan. Waleva ngo mga o kala ese le melea. Yo e mafoi sia. Lango le kulanga lao unge la longea. Ai pe kai. E musu mai le mauri o kwa. E kala ngoa mai ya kia. E musu mai le mauri o kuia kwa. Kupua o le nga masoe I le mau. E musu mai le mauri o mingao. E musu mai le mauri o kuia. E musu mai le mauri o velo. Ai maise kua a o le kakoa kungu.
nga sa ili malo wale maulea a fapupu falpenga vai moso o unge mamangule laua mo la ainga a kalakala le ainga unge o le kuia kua kupua kamsese efi o le sunga le makaya o le kama le fale ma le makua ya pakauave ma lou aunga malie o nga kulanga lawa ma maoka lalongea ma vaiala ainga mangule leua o nga makua ko ala makiufea o le ngofkama le suafa ya melei ma longa falenga fulu ma le malai unge ma mangule leua o le ainga kas o paia Samoa o la ule koyo yai lewa umanga fola le kako fala le se unga ku fekla yai pesa ngo yai le li palmia ia mal fonga le aso ai ola fanga kongu le malama ma vili kongu le ifia mainga ile uku o le kala le ngaluenga lea e lima vaiaso na fakingo e ngaluenga lea o le lima foi leo vaiaso e pupu ele kala le kupe kapua ainga le saola ainga saunge ya kunguma mau sa mongei mamangu le leua monga ainga se lau valus fulkolu afe lua se lau aku yai mal sosonge le fionga le kuya kua kupua kamsese fikus fulu afe au mai mal sosonge le fonga favae se lau afe au fainga le kupe nga fausia ai le fale lua se lau valus fulkolu afe lua se lau fikus fulu te makawange o le au le ko lauinga kai kokasi le maau ma enga foai i le galuenga lea na paulo mangaku ma le au ku o leo fausia le fale o le aku se faavakele o kousuafa ma faamauiga i kala faasolopiko o le galuenga gei ko ke silasila iai se kaimi pe ao i gaulu fale i kogo le fale lea ma le fale foi lea e le asasi e pulega unga e pule ai Pafekai kampangin pisingisi sosang mai. Kuai pika Ripley. Neti stoa male ainga. Fakupeinga ungisi vaenga le fale. O tiles. Fix. A maise kau singa le au fenga luenga. Le au kamuka. Le au uli mal kaiao. A fakupe leanga luenga kele. La uru Henry. A mangi restaurant mal fale kua ya moana. Masingi sa faunga inga. Awa lava le fa moe. Kampangi suau le pipi. La fionga ya sa mau ma le kampangi. Sisi inga o i vivi ilunga. Seanga Filipuen PPT o le Pescos ma Mavili. Rudy Nawa o le ongeonge. Leoka ma le kampangi a le te kao o mori ma kokonga uma fa ele kise inga o le fale. Le makua ya kiufea ma le kausi a melangi. O le business system air condition ngā ua uma ngā whapinga. Pe pule ai, ma le whale kua o le leinga o le tiles, ma le afe ka la. Kui a kua kupua kamsese efi, ma le ainga sa kamsese fikus fulu afe. Le pale mia ma le fonga whawai, ma le fonga whale aka, ia ngā uma whailoa kuri se lau afe. O lau whawhikai whapikoa. Siau ka mawha le anganga, la fionga ya pakele Ricky. Le msesi nga kem fayong fausia le fausanga le ambayaso. Pe kai o le komai le fai fe aulingei. Wa kousi le fia nga luenga kikele. Le ala fo ile nga faingo fia ilo finga ngalo. La ngai peo se uso e kiau. O le loa fo ile mama fukanga. Sa manga lue fo ile nga luenga au pa ula fa pakele. Fafkai professor le akisi. Ili te taininga o mamangu. Au mua au waa o whale alupo. Whanonga ke o filo mai whale alupo. Ma lo wakali o Michael Sopoanga. Lo wakali o Korio Joseph Mikaele Unge. Lau miu ke vanga aviko ma le tim mai momoa. Whaftai whapikoa se o ainga sa unge.
la nga malia o alo fanga o uso ma ko fa finge o ka songa mala ko fanga u sanga lulue le au ma le po ile ama kanga nge nga luenga le kapuainga a uso pakele pekelo unge brother Sefo takta pesa mino ila o ko fa ko ma le ko alalo mai ya kiau le kapuainga ianga kama fangau avai moso ia kungu mau ma Samoa a leo wa ku le faila o le falenga ia moa e mai e lau iula e pou i koa inga ngei me ange wa ngalo le koko masa kama sese le lofi le kolu ku ia vele ma mingau o ko kua a mo ka ko makua sa fa au ua ma sawa inga ili sa ilinga o le malo ku ko kas o le kako sa o konga lea ua kako iai. Paius whamkalanga a ka apel fideli ko lau ilangi mama Samoa malonga whainga malo. Ka mainga Samoa koa lea o le malo sui o le fongo sui kofia le pale mia ma le kapingeka whamasingo sili ma le wasenga whamasingonga whaululunga o makanga luenga ma kampangi soifua ma ia manguia lo kako waso. Sei kala fulngan wen. No more ai kala. E mafua ngo fisili fa ka kele la ko fali wa mkua ya kala ka ku ngan wen. La sunga la uri al maliko. Ta ka ko fei loi mar kai kai fongo le fongo fa vai ngai ku malo. E ngo mkua ya mauleleu. Ka se ai maringa mkua ya ko mago unge o lukangaka. Pai masui o ka kongu. Se falungo longu ya le finga ngalo lo fionga ile li pa albia. O fingalo malonga ngo kainga. Ngai ko ya maka ngo fausia le falelea. A longo ga foi leo le ngai ngu fia ka sango ka mo foi mai. Ele ka sango ka mo foi mai. A walu suanga le vakele. E mongia o lef ko mo war ka ya mo leso. Ma fuai sea, le fingalo lo fionga le kai o le kungu, wa fuai le fa moi lea. O lau sa nganga ia mako, unge manglelewa makai, salo au ki kilo le ngalwenga, ia le loa pe 50 grand. 50 grand, o lau sa nganga lea. Mako sa vavali mai malelewa maunge fafo, o fayau ki a unge malelewa, o le asalu fa fonga le fingalo le palemia, e fai mai unge, ele faye pa kele riki inga luenga 50 grand sila fia mo ka ko malam o fai fe au dia ka nga luenga ka milionga e fai ai wi dia e fai ele kua va venga kekeli ma le 50 grand o la wo fionga le di pale mia mar ka ko malo ku yai ma le sala wafi ya le wo ko fa fonga ile so le wo mangingor kalor kupe le so lo ko mau mar mesia o ainga marka ko ngu wo mai masangi wo lave pisingis o lea wo ko lau fikalainga le ngam kua le la ko mawalunga la ko mau wa nga wenga lea o kala pa ke riki ya mau ngi o nge mamakai lea ele winga le falele ya le winga le falele o mea uma e ka kawa ngai se maa e fa vai ai fa moi na fuanga lea o lea la mako ka mawhaiaku, ka kuo o mai lesi vaenga ka ua lea. O le kala lo ia o le maa lea. O le fingalo a koa lo le maa lea. O le kofa lea. O le fionga ia pake riki o le makua i whaiva. O le ngei ngā ruenga. Lango iai ma le ngā makua ia ko manga unge. A wale wha pālang inga. O upu ia i pipi i le maa. Ia, ele eise mako sao ma pākau ma le lewa. Le anga ele o le mako malamalama i upu ia. Ewi lea. Kalau marfa lualu, na wafiong al masyofur kamaing al kuyaku pu kamsese la wafiong filia tamsese, afiong maya la wafiong ya se kakala la iar ka ku ma le, ngosuso lo le mali oking al ka ku dipingi la wafiong al masyof. A tonu malasi se so ngif.
masio ya au fio mai le fengal masio fo mai nga suele le ufir ka kuma ya o sa ngo le fengal masio fo I upu ya lo kusingai lunga ka kuma ka komedia se vai fo ka kuma lu fa moli Tai le no pore tua mo ne yasu. O upu ye le maa. Papalangi in memory of our ancestors who fought for our freedom. Pasamoina e mana tua ai I tato tua a na fina wina le tato samtonga. Ya, ku pakasi ko au ngau ko fa fonga. Muli faftai le tua e mana tua pea. Malo faftai lo tengal mesio. Ku ya kua ku sai male kala lo ia ka ko ba. Malo fafkai ka ko media ya. Si fa go I folu menga fa ngasolo ka ko po kalami. Tulu malasi ya mai alonga. Kako mai lesi vai nga ka wo kako po kalami. Leo ki ngor kako dipinge male kalai ngalo ia o le mau ko le mau. Ala wai mal fa lo le o fionga le masiofo. Le fionga le ama malu le malo ku ko kasi o samo. Le o fionga le makua fa mausili e nafo tu I male li fano. Ya fi mai makala mai a mo le o ki ngor kako dipinge. Le fionga le di felela Tula yatu le ava ma le whaarara tele lava. Mai ane le pa ia ua pota mai le nei tae au. Ia te au le nganga fia fia. E momoli atu ai le whamalo ma le whaftai tele. I le awhio anga nei. Ai mai se foi. O e uma ua mawhai o na fsoswani. I le whaatuina o le nei maota mata ngō fie. O le mea e iai le nganga o le atua. E iai le saolotonga moni ma le fia fia. Le vi ia pēr le swafo o le atua. I le hausia ina o le nei fale. E mana tua ai pēr. Tua a matai tai. Sa lato sa ilia ma lo. Sa ilia le saolotonga ma Samoa. O le mea lea, Samoa e aua nei ngalo. Samoa mo le atua. Samoa mo Samoa. E mani a tele, pangono lea. ya sei pakipuki mai. Tawa fionga al masiofo sei kalai for ka ko fai ko fa mulmole la wo fionga. Ia faftai. Kele fa lolo la wo fionga. Sai male o kinga ka ko li pingi mar kalainga. Ya ka ko boko le bau. Ya salor kai mirngai. Pala wa ku mar fa lolo ka ko fanga malo ka ko malo balauria. Ya afio mai makala mai au. Ya la fionga le malo le malo, sui al fogo si ko fiel palmia ka pingeka. Ya afio mai. Kalau aku ka ko mo sa mo poko. E ia se kai mi o kako pe mai ele so. Fa pe foi mar kako media fa molmole. Ia un sai mai. E ia kai mi ko ke afio ko. Ia nga pu ele waka. Ia o kako nga venga wo fa penga nga fa pa yenga nge yas. Ia afio mai lo ko pa ia mai mo kako nga venga. Ka te kulunga.
tai lau tupena pau I le vai ai longa toe maua mai e te watipo o fea te wamana a vea e ko mana ta umai ea o ali ina a vea e toe a ea vea Tamba se a e lailo I le tau mawhaiha o le maua Samoa a o le nei ua pātala loa a o whea e le au suelatoa o miti o le mautalia le vala au usalama pe whaafola tusa pe whaafola o pe whaaulitau pe whaasala e whaamama Si lai lo le minga Samoa e a holo ua ta ama Wanu o le po ato ama le au Fesa e a isola i to mama Tumu ai la pule ono Tula I mai a se isa utao Awane I e toi whano Fai ale tamalo
solo mai le ka penganga o kalinga sua wal pa i o ka ko wala ulia la kul pa i o le fainga malo mar sa mo poco ya salo le la ka ko le si vainga ya o ka ko pokalame fu inga manglele o maunge ya marngengu wa wal ngi kayau ya la kalinga le ngam ko manglele wa au kele ukufia le vainga mo yai kuyakua ngai mungu afsala o to fainga ngai kayau pai o samoa o ka salo o leo ka ko poko muri fuyak fukia ngai pai maiala fio anga suar kamar fali awala fio mai lo fio ya malo lo fionga i kuyanga la masio papa fai pongo sui kofia i lo fionga i kuyakua kua kam sesef e ai papa foi e papa lo fionga la u kaianga malu fainga malo i lo fionga i li palmia malo falkua kaianga malu kapelaka au sa mo pok il ngai kaya o mo ma wingo na ka ku ngal bena on mera ya ele kel se upu le we ko fa ya ku ngai kaya kwa le o manga o le o mai o pa la o ma ma sa franka o ngai kaya o manga ku le o le akam fai fa wa on mera ya al maya la se kam fai vai le fio anga ya le nga ai papa e kaupe no oxu maku kala ila o fiona ile di palmia ma le fainga malo o malo ko fa wale maku fa kele no ko ngak mai ai mai se sele ko ia ngai ka au o ma au ia le malo ia marka ko ku ngai ka au ya lo famai le ko skai mi fa abwa ku su fa makala al mai o maku kam fainga la alwa Moso pa ku le o lo wiu kun ma va le mane au mama pa pena mai di fu fa ku ka ba aina ad ya mo foi ya al mai lo fiona ku ya anga lo fiona ya malo samoa lo fiona ku me le sang o lo fa kamali le o fo wa ya so fa ku pula wa o wa la momsa lo fa kamali sua kalsua ya ole wo fa kupel mang palang Afrika la kai le ngik ke kamali fa kupu lo fiona
Samoa. Au fala le. Aftail fatupu. Tail fatamali ele kawilo. Ko fai malo fiao. War ko sinol malu el malo. Sao falan le. Hai de mau. Memoria ku ila fe kala. Aftai. Hai de falo aro. Ma walunga la ko falo lo ngi kayao. Lau fiao ngai le. Sui kofia. Lau fiao ngai le kuia kua. Pua kam CCF. Lau fa kamali le ufawak. Aftai mau. Hai fa kupu. Hai fa tamari. La mom sao alwak. Ya, suara ngawa moriak mang palang yang valiu kiupe e Afrika la. Aftai hai keu. Lau fika ila wa fawak ko ngalea. Sao Orko fala le lau fioma. Lau fioma le kuia kua. Afkai falo alo. Walau ko kama ko ke fa melo yai. Kai lava. Ya, e memoria ku le. Ke kusi le Afrika la. Sao Leo kakala konga. Konga ma hulunga wala malau ko falolonga. Kai falo alo. Ya, leisi le fionga ile. Sui kofia, ya lau fionga le papa lau. Ya, almai. Kai Lau fa kamali le ufawak. kai falo alo. Kai fa kup. La mom sale wa fawak. Hai. Kai keu. Ole pak mari da o yaile bang parangi faling kupe ile Afrika la. Aftai. Kai fa mama venga. Ya le fka ile ko ngale. Sao Ya sao falale. o ko fare le fionga. De la ulu Sao sao falale el konga ile so kala.
konga e fa me melo ile kungu leo kakala ongo loko mangaku ya wale sui fongo sui kofia Moli aku ila fe kala. kai le au malus kai maal Lo fiona di kai o le malo. Lo sunga la uli le mali koa. Lo fiona le li pandia. O la fa kamali le ufowa. La momsa fowa. tai le kai keu Eu ficar com ali. Lá for falar, o fião ali para mim. sao falan le afkai le mangaku le di palbia ya mai se fa mai keo be ko fa mangaku ai ya history ka ko ku Moli aku le Afrika lá ali. kai keu kai fa lo alo kamala ku Lo fião ele sui para mim. Lo fião a muito bola, a galosa. Ya. Olha que fala ali lo fião. kai fa lo alo ma hulunga sao falan le Moli aku le que kusila. Ya. Olha que fala la fiona ele. Ai komisi o le malo per kanio lo ka ko fakasi nge kaao. aftai kai le ko fa mau kai le fa ko kanga le fio le fio Moli aku le que kusila. aftai tai fa lo alo Uma vave mana umama. Ulai. Ia fa maui le ora ko ngā wenga fa skai. afkai tai le pa yo la mang kai le fa maluinga le fa moi Ole kapingeka. Ang mai ko ina sa so mai luma. Oi. Ya, se o muli. Ya. No, ko fa se o muli ya le. Que kusila lo fiona. aftai Ni ska. ngaku le minska ki a ko inga fo yo ka ko mo kele Ya. Fa le ngam kua ya ale. Bela ale. tai Lau que kusila. kai fa lo alo ya king ale Ya. Le fiona ya mo fa wo.
lau ke kusi la. Tai mau. Kai faloalo. Ia lau fionga o lau kofa paunga. Tai. Kai le au malus. Lau fionga angaseaka ya o fuaku lau ke kusi. Tai faloalo. Lau fionga la un fausia ayongo. Kai le. Oinga wa. Kai faloalo. Oi mas. Ya lau fionga masinga lupe. Tai. Lau ke kusi fuak. Kai le. Faloalo. Kai foi le mangaku i. Ya Ska kabinete. lau fionga o lau fklenga fslai mi ska o famsingonga. Ya lo mai lau ke kusi la. Ya foi sala alwak wow o maka ko pe sala le brau o masina rupe Ya. pa malu ko sile ku vale. Pegai sai singa pa ule pa yaku. Ese mi ska ngalo. Ya, le wa ya le. Ofsola. Mi ska fa msingoba. Walu ya fesola ida. Walu. Ol mi ska fa koanga. Le wa. Ya le mi ska fa koanga. Fui mono. Le fionga ngafkasi ya fui mono. Ese si que o pau. O mai al mau kalep. Ya. Olewa. O mai aya. Fio ngai miska. Ya. Liwange le ufingal wenga. La sunga amosa. Ya. Ol kofara le ufiona. Aftai, tai falon. Ai mangaku ni. Tai sauninga. Sanga. Wa ku lungo ma ar konga. Ya kusi le. Ya ngalo. Tai keu. Tai le. Ya sunga ya fapea. Elia. Kofi de Kuwa kuwa. ngalwenga. Kofara le ufiona. Sunga ka sim kangalwenga. Au Olia ku ya fe kala. Ave lungo ma ngavle ke mai makong. La ufiona le kia kongo. La sunga le msio. Ya. Ola kofara. Le msio le muri ya kuikua. Sunga le kia kongo fai fanle. Aftai, ai mangaku le. O finga foi le Ya. kanisia. Modia ku ya fe kala le alo ke Ya kusi. fongo. Tai di falo alo.
ai pelenga fa le fa ngalonga kofi de tua ya mangwi ai me uma ko faya ngako le ko fa ke le so ma ko upu nge ka ao le foi va ya ko ka ko por kala me pe ku ing mai le fin ngalo le malo nga ya kasi ma afa ku lan ka ko fa moi ya fa pelo ma ko upu nge ka ao la o fiona ile kama ainga la o fiona ile malo le malo samoa ma la mo siofo fa pe foi la o fiona le ku ya kuwa la o fiona pua kam se e fa pe foi e papa ya la o le sui o le fongo sui kofia la o fiona le li par mia o le kamala ku o maror ko fa ka kele le yaso me uma o kapenga inga ma le fa mo moe ai mai se kapenga inga le fa la le pe o ku mai ya le ka fa ya e masangi le kupu yanga fa kupu ya fa pengi ali ale we ma au le sore le parmia o le malo ku kasi samoa i le luos fuaf mo fa pa ko ele o sa ma ko fa kalanga nge ka ha ma ko ke fa malu wa ku ma su ku vai malu e ma pa fa ele ka lo ko sisila se ka ma fa inga ka ma inga nga ma su ka ma fa le la ko ma inga mo fa pele ya lo fa ngia le ku al fa ko fa inga malo ya sanga ya ai kai a walo fa fe ngai fa fika o le olanga ngi ala ma ko ka i lo fiona le li pandia awa ti ko ka ai ku alo luma lo sa pa per fe nga malo la ka pu ya ya vai moso lo faiva aftai ya lo fa ngi le ku ngi ya so ka apel ka ko mafkan ya le le ku le nga kai lea o le upu le ola le nge kai au fa kele mo le launga ma le ka penga inga ia uma ia nga leia kua le nge yaso pe a kako malolo e fa kasi mai le kua ia kako uma fa fuoloa le kua lo soifua la o fionga le kama ainga la o fionga le kuia anga e fa pe fo i la o fionga le kuia kua ma ua masiofo e ngange fo i le fonga sui ko fia pe un kako awa i nge kai au ia lo fa mai le kua pulpule kele ia fa peonga ko aku fa manganga ia ngui o malo le ku ka po e be moso il nge yas ngui o kele fa mo mo soi fua mai ngui wa fa malo kalai mang lewa a se lewa ve alo fonga fai ma ko fa ka mulmot ya wale fio kupua pa ya mawalunga fo ya wale fio nga kule a fa ka usidi mea le sianga o ko yeli nga fai fo le lupe le moni nga ifo le mala ko a fa ka pue fo si fa ka pesenga e pa fe ngai mala ki longo e masuinga mali nga ko ki nga vai nga lo nga manga kule ngai kwaso o le asa fe kalai unge ngai kayao wale mga kala lalo me kwai lenga yai ai onga le musunga mauli te nga mafu ai na mau per ko vai ai fa pega foi le musunga mauli le fionga li palmia inga ya ko fa kul fanga le la ale u kule ala male bilan ole mangaku awalava ele fai ngo fie kau kinga ni o kama ngala ko fa ki ngoan fa mo moe ale wa poko ai va yala ngai o ngal fa mo moe ngai yaso manga kule lo ko fa lo longa ile ko kele fa kalanga masinga lupe e lo fa ku ni o le va nga fu fa mo moe o le va fa ngo ko kapena wale fio mai o le ama malo le malo me masiof sui el fongo sui kofia le fionga le di palmia pa pe fo el capineta e mai se o ka ko fenga malo e suo sunga i fa fenga i kaulang ni
ngongi mangua wale manguia o Samoa mo kayao le wa kepa iula o kanga iula a se le wa maka mio e perfikalai nga ya lipaka wa maka fia vai safa makwai nga safaiga le wa fa mo le o e perfikalai nga mai kai so yalo nga mai mangu pa malo fa kai lo ko fa lo alo le wa papa kumwai wa papa fali papa wale yaso malau ko fa lo alo maulunga nga fa pe leo pas fa mkalanga ngi kayao o lo ko fa kamali e lu Afrika la Afrika o le ko fa il ngai ku le fianga e ko lu Afrika la Afrika lima felewa ku le shakile la molmolia awal maau ole lua se fulu afe manglele ua mal payo le fianga le sa ngua yai le fianga el palmia e o mai ngai le kasu lua Paskai ya mai kau mai unge ole la folea lo la folea kasi ya fe kala kai ole fa moi ngalo koko e lua se lau kala malo fa kai ya ole kakalo le fionga le kai ole ku fionga le di palmier sunga la audio le maliekoa ya lo fongia wa mea wa fa nga ole ke yaso la lo ko nga pakia no fenga e wa nga luenga le a ko fa ku kumu ko le akua yonga ilonga sosia kele kai manguia kapau mainga manguia fa ko kanga unge manglelewa le lava loa al ka ko fionga e manguia le lo fo le akua ya malo uma mako upu al fa la liu mangai ku alo fogia le al malo mal masiof sui fongo sui kofia mola ko fulkua le sungal palmia la audio al maliekoa ai mai seoli ka peneta ya pa fengai ngai la manguia foi le lo fo malanga le ka kapau soi fua masinga ngala fisidi o me okupe ka we misai ka ngaka o unge le onga me le sa ko o le wale ko ke fo le ngalo ya o se ka ko fo fakas ole ko ole ko fise ka ya ko lisio o ki ako ko ingale ole au ke lo o ka ma fa o le ma o mang le wale ku mal ko o lo la fo nga ka fe ka la mal fa yu ko lo fe ka la nga e lu se la ku lo kai ya pa malulu aku ole wa maua se kasi o kamara au ngao le ku ka mfaingo o meio o sitsengi pa ka ko ngaka ma ku le pe nga fa mangi ngai lo fionga ngai afa ngai ya o la ko fa le o maua ko le ke ala la ngai pa kai le ngaku mai ya ngai afa nai ya e moria ko ke kusira pa ko ya malo si pere fingau i la fionga a wala fa fenga ya mare kam fainga ole visa free fo le mo ka ko uma ya sao nga me mo Samoa ya me fo lo fa pi a fi ai man Pasifika ai la kalenga la kwa bao po mas melupe ya o lo la fo le aftai mang le leua ya ore kwa la fo le man la ka go tai ka kai le falol ya ang fanga kai le ma go upun ngai kao ang le le ku ko ka liwaku ya kuli au loi o ko le ma le ku sai ma upo le ngai kao ya wa fo ni ngalo ya ka ko le ngai fa mo pe on ka ko ma fukai e ko fa fangu ma ya ka ko o ka ko kwa o e nga sai na su o kao ma le o fa ilangi a le ka ko fa ya sfa fo e fa manga ko e pe on fingalo e le fio le lipa ni ya so fa ni ngai mo ya e mo ia kele la so ka nga ko le wa ko wi fo la usa ngola fio nga ile miniska pa ma fo nga wal pa ya maulunga le mai kalai foi le ko fale ngam ko ya maulele wa fa ma fo nga wal kam fa ya se fa ko pu mas fa lalo ya wale fi mai kala mai ao ngai ka yao nga kulea
ya malau mal fa lo la sunga mosa pa ia la faingal veng se ka ko kakalo e fa mai e ka ko aso a un malor kakal ka kur ka ko fanka vi ka walunga lor ka ko fa mo e fionga me siof le malo ia fa pe foi sui o le fongo se kofia ia la sunga mosa. Ai mai soro mātou aturu atoa, o lo manuia, o lo file mu, o lo walofa mo lo wangalelei. Mai a mafuta ina pea i mātou e lo lava nganga paia. Nei, se ao o ni whaavavau e whaavavau lava. Amene. Ya, whaftai lau sunga mosa, wala waku mal whaalualo lua fionga i masiofo o kamainga. Ya, fia mai a lua fionga e kaualunga kako whaamoimoe. Ya, ua maulunga ringi aso vai moso, hei hei! Hei hei! Alo, ya, whakavili. So mas pamangia murkako fa momoringe yaso hipip kasi murkako fa inga malo malakungu hipip ko eu po vai moso ringe kaya fa kele le afimai manuia foi leso so ifo
nei o vai moso e pei ona iai ia le tātou polokalame o le ono se fulu whātausanga o le tuto tasi o Samoa. Ia tawalunga tuai ma tātou whaasalaunga tusao mai nei le nuu o vai moso pola fioanga o vai moso i le nei fo iaso toi taliwatu le tātou ofisa o tu I Mulino. Enjoy Sam's Independent Specials. Remember to take advantage of our independent specials only at SAD, simply the best.